Komratta çorbacılıı devlet kurumu oktâbrinin 1-indä kış için yakacak hazırlamaa başlayacek. Bir skladometra 1150 leyä satılacek, açıkladı Komratta çorbacılıı başı Aleksandr Peykov. Будет заготовлено 5200 складометров на этот осенне-зимний период. Bakıncasına başka yıllara, çok isteyän yok. Herbir insan, kim yakacak almaa isteer, daa çorbacılıına danışsın lääzım. Uzmannar ona söleyeceklär, neredä yakacak var. Lääzım gelmää pasportlan, ödemää parayı. Как идёт заготовка и в каких населённых пунктах уже идёт реализация. Для этого надо будет подойти по указанным адресам, которые скажут наши начальники, выписать, имея при себе паспорт, и получить древесину. Aaçların taa zeedesi salkım, var ak aacı hem kara aaç. O erlerdä, neredän bu güz aaçları keseceklär, ilkyazın genç fidan dikeceklär. Komratta çorbacılıı devlet kurumu haberleer, ani hazır almaa kişileri birkaç aya işlemää. Onnarı üüredeceklär, nicä aaçları kesmää hem daa içindä işlemää. Bundan kaarä bu işçilerin olacek kolaylıkları daal taa ucuz satın almaa, söledi Aleksandr Peykov. И будут пользоваться преимущественным правом приобретения сучьев, которые заготавливаются. Dalların bir skladometrası için 150-160 ley lääzım olacek ödemää. Сучья стоит 150-160 леев. Moldovanın yaşayannarı artık hazırlanêrlar kış zamanına. Kimsä yakacaklan evlerini ısıdêr, kimsä gazlan. Var onnar da, kim alternativa ısıtmak kolaylıklarını kullanêr. Дровами. А дрова сейчас стоят где-то 1500 или сколько, 1700. Ну вот видите, это... Yakacaklan, ama bir skladometranın paası 1500 ley, 1700 ley. Pek paalı. Halis bizä, pensionerlara deyni, bir kış için beş-edi skladometra yakacak lääzım olêr. Складометров шесть, пять, может, и семь. Солнечные батареи. Güneşin sıcaanı kullanêrım. Топим газом, да. Накладно чуть-чуть, но не сильно. Gazlan ısıdêrız. 2-3 bin ley ayda gider. Kvartira pek büük diil. Ayleyä deyni, neredä bir uşak var, bu diil pek çok, sayêrım. Ничего не запаслись. Taa bişey hazırlamadık kış için. Yakacaklan ısınêrız. Ama pek prost, ani paramız yok. Pensionerlerä pek zor. Bilmeeriz, nesoy kışlayacez. Komratta çorbacılıı devlet kurumu başı Aleksandr Peykov danışêr vatandaşlara hem yalvarêr, ki onnar yakacak sadecä devlet kurumnarından satın alsınnar. Необходимо приобретать древесину только у лесхозов, ну, у нашего, может быть, и у соседних предприятий, не покупая древесину у чёрных лесорубов. За это предусмотрено... Onnardan, kim kanona aykırı daalardan aaçları keser, yakacak satın almaa olmaz. Bunun için büük ceza var. Hem yakacaksız kalacenız, hem dä cezayı ödeyeceniz. Древесина обязательно изымается, и вы, получается, заплатив чёрного лесоруба, остаётесь и без дров, и без денег. Peykov Aleksandr haberledi, ani bu yılın süresindä kanona aykırı 150 kubometra aaç kesildi. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.